Эфирге Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Студияҕа Елизавета Васильева үлэлиибин. Үтүө киһинэн. Бүгүн Россия наукатын күнүгэр саха учуонайдара ядернай магнитнай резонанс спектроскопиятын лабораториятын сүрэхтээтилэр. Бу көмөтүнэн исписэлиистэр араас эбийиэги химическэй уонна молекулярнай састаабын чинчийэллэр. Үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ премьер-министр Андрей Тарасенко уонна вице-премьер Сергей Местников кытыннылар. Эдэр чинчийээччилэр салалтаҕа бэйэлэрин проектарын билиһиннэрдилэр, салгыы бастыҥ үлэһиттэргэ судаарыстыбаннай наҕараадалары туттардылар. Объекпытын специальный ротор иһигэр симэн бараммыт, ол үһээнэн угабыт иһирдьэ бу иһигэр турар. Бу сверхпроводящий магнит диэн ааттанар. Бэйэтэ буоллаҕына компьютера бу кэннигитигэр турар. Уонна спектр устар, ону үөрэтэбит. Бу республика оҕотох прибор. А так аналогичный прибордар Иркутскайга бааллар. Иркутскайга уонна Владивостокка быдан мощный прибордар бааллар. Гынан баран бу биһиги приборбут уникальнаһа диэн кини оптимальный конфигурациялаах. Ол аата элбэх хаччыны укпакка биһиги быдан оптимальный маннык результат ылыахпытын сөптөн. Республикаҕа барыта 44 тыһыынча доза вакцинаны аҕалыахтара. Оччотугар ордук элбэх быһыыны мөлтөх соҕус доруобуйалаах аҕам саастаах дьоҥҥо туруоруохтара. Бу туһунан улуустааҕы суһал штаб уонна медицинскэй тэрилтэ үлэһиттэрэ эрдэттэн билиэхтээхтэр диэн Ил Дархан Айсен Николаев суһал штаб мунньаҕар эттэ. Бүтэһик чахчынан Саха сиригэр эпидемиологическай балаһыанньа бигэ туруктаах суукка ахсын 89 киһи сутуллар. 36 ыарахан ыарыһах эмтэнэр, вакцинация киин куоракка уонна улуустарга барытыгар ыытыллар. Ол эрэн республика үс улууһугар коронавируһунан ыалдьыах саана элбээтэ. Ол курдук Уус Майа оройуонугар тэйиччи сытар нэһилиэнньэлээх пууҥҥа сутуллубут киһи үгүс. Манна эмчиттэр үлэлииллэр, маны таһынан судургута суох балаһыанньа Томпо Хаандыгатыгар бэлиэтэнэр. Итини сэргэ Миирнэйгэ эмиэ ыалдьааччы үксээн Роспотребнадзор бэрэбиэркэ ыытар. Ил Дархан Айсен Николаев миэстэтигэр санитарнай нуорманы тутуһун диэн сорудахтаата. Бу туһунан республика суһал штабын салайааччытын солбуйааччыта Ольга Балабкина биллэрэр. Административнай хамыыһыйа уонна суһал штаб холбоһуктаах бөлөҕө өрөспүүбүлүкэ тэрилтэлэрэ санитарнай эпидемиологическай ирдэбиллэри тутуһууларын бэрэбиэркэлири тохтоппот. Ааспыт нэдиэлэҕэ Саха сирин үрдүнэн киин куоракка уонна республика 18 улууһугар 900-тэн тахса маннык рейдэни ыыппыттара. Бэрэбиэркэ түмүгүнэн уопсайа 22 сэрэтии, 88 комиссионнай кэтээн көрүү, 42 быраабы кэһии аакталарын толордулар. Дьокуускай тэрилтэлэригэр 500-тэн тахса бэрэбиэркэни ыыттылар. Олор истэригэр 425 атыы-эргиэн объектарыгар, хэттон хэттэ общепит объектарыгар, 21 бытовой өҥ объектарыгар, аҕыс развлекательный кииҥҥэ уонна икки фитнес-центрга. Барыта биир бу административный протокол оҥоһулунна, биэс комиссионнай кэтээн көрүү аактата оҥоһулунна. Сону салгыыбын Россияҕа үһүттэн сэттитигэр диэри саастаах оҕоҕо көрүллэр төлөбүр кээмэйэ бэрээдэгэ уларыйыа. Ол курдук президент Владимир Путин сорудаҕынан оҕо төлөбүрүн кээмэйэ региоҥҥа быһыллыбыт тиинэн олоруу алын кээмэйин 50 бырыһыанын саҕа суумма буолуон сөп. Эбэтэр ыал дохуотуттан көрөн 7500 бырыһыаҥҥа тиийэрэ сабаҕаланар. Итини таһынан ыал орто дохуотун ааҕыыга хамнаһы эрэ буолбакка, баайы-дуолу эмиэ учуоттуур буолуохтара. Холобура, ыал бииртэн элбэх дьиэлээх, эбэтэр гаражтаах массыыналаах буоллаҕына, оҕоҕо төлөбүр көрүллүмүөн сөп. Нам улуһун Маймаҕа нэһилиэгэр күүтүүлээх уонна улууска суох ураты көстүүлээх саҥа культура уонна спорт комплекса үлэҕэ киирдэ. Тутааччыларга олохтоохтор көмөлөстүлэр, ону тэҥэ ыаллыы сытар Хатырык нэһилиэгин ыччата күүс-көмө буолан үгүс субуотунньуктар ыытыллыбыттара. Маймаҕаҕа Ньургуяна Романова сырытта. Бу туох баҕар тутуу бырайыактааһынтан саҕаланар. Мин көрдөхпүнэ, бу харысхал бэлиэлэрэ киһи хараҕар тута барҕаллаллар. Кэпсии түс эрэ. Маны харысхаллары өйдөөн көрдөххүнэ, бу эр киһи харысхала биир тутум үрдүк, дьахтар харысхалыттан отон иһин биир аҕа киһи отон осана үлэтинэн хамнаһынан барыта иһин биир үрдүк буолуохтаах диэн өйдөбүлтэн ол иһин биһи маннык өйдөбүлү оҥорбуппут. Иһирдьэ киирэн көрүөххэйин, саҥа сүүрээннэр, саҥа толкуйдар бааллар, оннуттан эһи дьүлгүтүгэр. Көмүс дуйунан бүрүллүбүт ураһа духуобунай өйү-санааны, культураны иҥэрэр бэлиэ диэн этэр Александр Егоров. Кини идиэйэтинэн культура уонна спорт бииргэ түмүллүбүт уораҕайын ис-тас өттүгэр сахалыы тыын кимиилээхтик киирбит. 2014 сыллаахха саҕаламмыт тутууга сэттэ генеральнай бэдэрээччик, 10 суббэдэрээччик үлэлээтилэр. Оттон 2017 сылтан Үтүө дьыала программаҕа киирэн үлэ түмүктэннэ. Онуоха олохтоохтор көмөлөрө үгүөрү. Түннүк откостарын хаайбыппыт. Таһынааҥҥытын оҥорбуппут, фасадын, муостатын хаайбыппыт уонна бу шпаклевкалаан, кырааскалаан көмөлөспүппүт. Барытынан туох тугу хатыгырбытына. Субуотунньуктары тэҥэ Маймаҕаттан төрүттээхтэр сомоҕолоһон үбүнэн-харчынан, материальнай хааччыллыынан да көмөлөстүлэр. Аҕа саастаах дьон урукку кулууппутун харыбыт күүһүнэн сөргүтэр этибит. Ол холобуру ыччат батыста диэн сүргэлэрэ көтөҕүллэр. Ол курдук бу хас сыл буолан баран, биэһэн 60 сыл буолан баран, дьэ бу кинилэр оччотооҕу баҕа санаалара ыччаттан ыччакка, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн, бу ол баҕа санаа туолуута диэн көрөбүн. Ити курдук Маймаҕалар 1901 сыллаахха тутуллубут кулууптарын оруобуна биир үйэ сөргүтэн кэлбиттэрэ. Онон кэтэһиилээх тутуу нэһилиэк сайдыытыгар айгыраабат акылаатынан, өһүллүбэт өһүөтүнэн төһүү күүс, бигэ тирэх буоллун. Нюргуяна Романова, Иннокентий Кривошапкин, Саха телевидениетэ, Нам улууһа. Республика салалтата быйыл эдэр фермердэргэ анаан ыытыллар агростартап конкурска 102 сылай 7 миллион солкуобай тыырыаҕа. Бу күрэх дьоҕус уонна орто предпринимательство диэн национальнай проект чэрчитинэн тэриллэр. Үбү республика уонна федеральнай хааһынаттан көрүөхтэрэ. Агростартап конкурс номнуо үһүс төгүлүн буолар. Бүгүн Россия наукатын күнүн Леонид Киренский аатынан Амматаа лицейгэ бэлиэтээтилэр, тэрээһиҥҥэ бастыҥ научнай чинчийиилэрдээх үөрэнээччилэри чиэстээтилэр. Кинилэргэ бу күн проектарын туһулуур анал зачетнай киниискэлэри үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттардылар. Үөрэнээччилэр аныгы үйэ тэтиминэн алын сүһүөх кылаастан саҕалаан науканы интэриэһиргээн бырайыак суруйарга холоноллор. Кэлин бу үлэлэринэн инникигэ хардыы, WorldSkills химическай турнир, онтон да атын научнай-практическай тэрээһиннэргэ кыттан үгүс ситиһиилэнэллэр. Күн бүгүн лицей үөрэнээччилэр араас хайысхаҕа барытыгар үлэлэрдээхтэр, инникитин оҕолор улууска туристическай базалар тэриллэр сирдэрин-уоттарын чинчийинэн дьарыктаныахтара. Основной оҕолор чинчийэ сирдэрэ буолла бу биһи Аммабыт тула өттө. Холобура манна Амма уутун, айылҕатын, хамсыр харамайын, үүнээйиттин, ирбэт тоҥун бартын комплексно биһи олорбут үөрэтэллэр. Ону таһынан буолла гуманитарный наукалар, историческай наукалар. Отон туох айы кылаас үөрэнээччи аайы оннук темалаах оҕолор бааллар. Анаһын былаана оҕолорбутун бу туох туристическай комплекс тутуллар сирдэрин үөрэтэргэ специальный экспедициялары оҥоруохпуттан олоробут. Холобура, айылҕатын үөрэтэбит, ирбэт тоҥун үөрэтэбит. Ону төһө туох холобура онно бу комплекстары туттахха хайдах айылҕа уларыйан сөбүн игин бартын үөрэтиэхтээхпит. Таатта улууһун доруобуйатын харыстабылын историята бэрт киэҥ. Быйыл улууска эмтиир эйгэ төрүттэммитэ 125 сылын туолар. Маны сэргэ Чөркөөх оройуоннай суолталаах балыыһатын номоххо киирбит бырааһа, медицинскэй наука кандидата, фтизиохирург Григорий Кокшарскай төрөөбүтэ 115 сыла. Даҕатан эттэххэ, быйылгы сылы улууска доруобуйа сылынан биллэрбиттэрэ. Улуустааҕы киин балыыһа дьоҕус түмэлин хас биирдии матырыйаала бэйэтэ туспа остуоруйалаах, баай ис хоһоонноох диэн Алевтина Иннокентьевна бэрт сэргэх кэпсээнин саҕалыыр. Тааттаҕа медицина бастакы сайдыбыт түөлбэлэринэн Баайаҕа, Чөркөөх, Чычымах буолаллар. 19 үйэ отутус сылларыгар оччолорго улуус киинэ буола сылдьыбыт Чөркөөххө үөрэҕин саҥа бүтэрбит Кокшарскай луохтуур ананан кэлиитэ история кэрдиис кэмин биир үктэлэ буолар. Күҥҥэ биэс уоннуу, алта уоннуу ыарыһаҕы приемнуур эбит. Тааттаттан эрэ буолбатах, Чурапчыттан, Мэҥэ Хаҥаластан, Хаандыгаттан эҥин ыарыһахтар бу үчүгэй быраас онно баар диэннэр истэннэр кэлэн көрдөрөллөр эбит. Кини операция оҥорор эбит аппендицитка, сүһүөххэ, переломнарга операция костный туберкулезка эҥин операцияны уже оҥорор эбит онно Чөркөөххө. Григорий Михайлович саха омугу эһэ сыспыт сэллик курдук ыарахан ыарыыны утары охсуһууга олоҕун анаабыта. Эм-том кэмчи кэмигэр уустук эпэрээссийэ уонна луохтуур арыйбыт саҥа ньымата эрэ үгүс ахсааннаах дьону дьулаан ыарыттан быыһаабыта. Онно боростуойдук эттэххэ, вазелиновай арыыны автоклавтаан стерилизациялаан баран ону кутар эбит салгын оннутугар. Тоодике атын улуустарга пневмотораксы туттарга элбэх осложнение буолар эбит, дьон өлөр эбит, ол иһин оннук гынан кини элбэх киһини олохун баһаабыта. Уонна ити методын соҕуруу учуонайдара сэргии көрөннөр Иркутскайга Литваҕа туттар буолбуттара. Аҥардас кини 1955 сылларга 1235 эпэрээссийэни тыҥаҕа оҥорбута. Номоххо киирбит улуохтуур бу ньыматынан 1954 сыллаахха кандидатскай үлэтин ситиһиилээхтик көмүскээбит. Онон Саха сиригэр сэллик курдук уустук ырыны бохсорго киллэрбит сүҥкэн кылаата туохха да тэҥнэммэт. Вера Матвеева, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта. Үөһээ Бүлүү улууһун Боотулуу нэһилиэгин олохтооҕо сылгыһыт Иван Анисимов нэһилиэктэн икки көс тэйиччи сытар сиргэ сылгы баазата тэриммитэ үс сылыгар барда. Үс үөр сылгыны хаһыы аҥардаах аһатан кыстык этэҥҥэ баазаҕа биһиги устар бөлөхпүт ыалдьыттаата. Алта саастаах тулаайах Биэтүүкээн өрүс үрдүн булуоҕуттан ыраах чугас эргин сирдэринэн хааман-сиимэн, бу дойдуну үөрэтэн, үөрдэрин кини баһылаан-көһүлээн илдьэттии сылдьар. Сыспай сиэллээхтэр икки хонук туолбутун билэн хаһаайыннара тэлгэппит отугар тиэтэйэ-саарайа хаһыыттан кэллилэр. Ылгыһын бит уох буола. Ири кэриннэҕинэ хайаатаҕына ир гыннаҕына дьиэ уот курдук били киһи имми дьиэтигэр бата ылгын эмэ дьэ манна иргэ олохсуйан кини баһылыктаан сылдьар манна бу өттүгэр түүкээн өттүгэр бу эбэ өрөҕүнэн барытынан дьэ кини бу үөрдэри сирдээн сылдьар бэйэлэрэ манна тон кэллэхпинэ уох буоллахтарын отторун уонна ыһан бэлэмнээн кээһэбин Оччоҕо киирэн бэйэлэрэ аһыыллар. Иван Иванович 2017 сыллаахха тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтиттэн мөлүйүөннээх граҥҥа тиксэн, нөҥүө сылыгар бу түбэҕэ биэс талталаах дьиэ, икки боксалаах хараас, ампаар, баанньык, күрүө-хаһаа туттан сылгы баазата тэриммитэ. Эргиччи бата баһаар буолан. Эми куһаҕан чугайдаа диэбит кыллы. Ол баһаар кэнниттэн үүнэр били туох отун. Айдаара кыра чыыбаайы курдук боруу туохтаах күөх ото хаһан чыа баата кыстаан таххаллар баһаар иэбитииригэр ону көрдөххүнэ туохтаах курдук гына маанньа туруктара чөй буолар оннука дьарык бу дойду сир киэннээҕэр алаас сир киэннээҕэр ыггыла маннаа дьарык ыггылар туруктара чөй. Ааспыт сайын улуустааҕы тыа хаһаайыстыбатын управлениета баазаны эргиччи түөрт километр уһуннаах күрүө тутан кэбиспитэ. Манна уруккута сопхуос саҕана сүүһүнэн туонна от өлгөмнүк үүммүт сирин иккистээн сөргүтэн, элбэх сыллаах оту, сүөһү эбии аһылыгын үүннэрэр былааннаахтар. Василина Федотова, Дмитрий Абрахов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Бүгүн учуонай, техническэй наука доктора, сахалартан бастакы академик Владимир Ларионов памятнигар сибэкки дьөрбөтүн урдулар. Улуу киһи аатыгар туһуламмыт тэрээһиҥҥэ Ил Дархан Айсен Николаев уонна бырабыыталыстыба чилиэттэрэ кытыннылар. Санатахха Владимир Ларионов 1970 сыллаахха Саха сиригэр техническэй хайысхалаах научнай чинчийэр институту тэрийсибитэ. Билигин бу институт хотугу сиргэ биир улахан наука кыһатынан биллэр. Сонуммут итинник этэҥҥэ буолуҥ көрсүөххэ диэри.